با نام یاد خدای مهربان سلام، نور، برکت، عشق و زیبایی در خانه‌دانتان. امیدوار هستم همگی خوب و صحت و سالم و بردم هستید. برنامه نوبتی کتابخوان است و همصحبت من هستند دکتر عمر عزیزов. و برنامه خیلی خوش آمدید. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید. بگویید که چه حال و احوال دارید. سلام علیکم آقای دلی جون. سلام با کلی بینندگان کتابخوان. باری دیگر به شما بیناداری بیان میکنم برای دعوت کردن به این برنامه. راستی اول خوب است، شکر همه خوب است. از اون برنامه که قبلا داشتیم چند نقشه‌های خوب داشتیم، شکر عملی شده ایستادن و ما میتونیم بعدا باز یک برنامه جالب دیگر کنیم. خب قبل از اینکه ما با شما تماس بگیریم و امروز باید صحبت میکردیم، شما گفتید که 2.5 ساعت در جراحی هستید و این باز بود در نزد اکران تبسم میکنید. واقعا از روی عادت است یا شما خودتون رو چنین تربیت کردید؟ نه اصلا گیریم. من زیاد زمانی کودکی پدرم ما رو مجبور میکردم ما تا ساعت‌های 2 شب 3 شب نشسته کتاب میخوندیم، مطالعه میکردیم، علم میآموختیم. من یاد ندارم یگان وقتی که من مثلا در کودکی 7 ساعت خواب کرده باشم یا اینکه نمیدونم 8 ساعت خواب کرده باشم. این خیلی نبود. یگان وقت ما رو همین خیلی تربیت میکردن که آینده اگر شما مثلا من بابام که دکتر بودن من میدیدم قبلا که چگونه این کاری پرمشقت است، یعنی وقت زیاد میگیرد. برای این چیز باید که شخص با قول یک دیسیپلین در خود داشته باشد. اگر این چیزو نباشد آینده موفق شدن قریب که غیر امکان است در ساحه طب. برای همین ما از همون کودکی یعنی ما مطابق هستیم با همین استرس ها و با همین مشکلاتی که امروز روبرو میشیم. هرچند امروز یک جراحی 2.5 ساعت گذشت، یک تا دیگرش باز 2 ساعت دیگر بود. خیلی خسته است، آوازم معلوم است، لیکن به هر حال باز میتونیم باز جراحی کنیم. اگر مشکل نیست. پیش ما جراحی سبکتر میکردیم از سببی که تکنولوژی خوب نداشتیم. اکنون شکر خدا با دستگیری بعضی شخصانی که امکانیاتشون خوبتر هستند ما توانستیم بعضی تکنولوژی نوتر رو بیاریم و در همین کلینیک گذاریم و اکنون ما جراحی وزنین رو میکنیم، لیکن با استفاده این تکنولوژی ها البته جراحی ها سبکتر میگذارند، بیمار زودتر شفا مییابد. لیکن مثلا اگر 10 سال پیش همین جراحی رو در دیگر جا با استفاده بردن اصول های پیشینه مثلا میکردن، میگفتن جراحی بین یا جراحی وزن است، بیمار شاید 15 روز در همین یعنی بیمارخانه بماند. اکنون ما همون جراحی ها رو با همون استفاده تکنولوژی نو کوتاه‌تر میکنیم، خوبتر میشد، بیمار در 2 روز میرود خونش. ما در این موضوع پوینتر گفتم میگذاریم، ولی شما گفتید که بیشتر درس میخوندید، شبها خوب نمیرفتید، درس میخوندید. چند پدر و مادر با ما مراجعت میکنن چون برنامه کتابخونه است، میگن که با فرزندمون میگیم کتاب خونید، علم خونید، دانش آموزید. میگن در این جامعه که ما زندگی میکنیم، در جایی که ما زندگی میکنیم اصلا نمیشه دانش نمیخونم. یعنی مشکل از فهموندن که واقعا دانش ثمره میده، دانش نتیجه میده و برای شخص بسیار مفید است. اون زمان ها ما شما همسال هستیم، اون زمان ها در فکر شما هم چیز میگذاشت که خب خوندن یعنی چی فایده دارد خوندن؟ اصلا اکای دلیل پدرم خودشون یک کتابخانه خردکک داشتن و من همچون فرزندی کلونی مثل یک کوریر به قول یک شخصی بودم که کتاب میبردم. یک همسایه دیگری ما نیز کتاب میخوندم، با پدرم همه وقت همین خیلی عوض میکردم. کتاب رو من میدادم، من میبردم، بعد حیران میشدم، گفتم این چی کتاب باشد، چی باشد اینو اینقدر با ذوق میخونن و تست عوض میکنن. بعدن خودم به خوندن شروع کردم. کتابا متاسفانه با زبان روسی بودن و بعدن میخوندم. میگفتم که پدر من نمیفهمم، مادرم دانشگاه عالی خوندگی هستن، میگفتم من نمیفهمم، اگر خواهی مثلا همین چیز رو فهمید باید زبان روسی رو خوب تر دونی. مثلا باز کتابای دیگر هم میآوردم با زبان تاجیکی، باید زیاد خونی بعد شما میتونید همون چیز رو فهمید. در خردی قینتر است، مشکل است. وقتی من میدم که نو میخونم برای من ذوق شد. اگر مثلا در خونه هیچ کس نخونن من باوری کامل دارم که امکانیتی یعنی شانسی خواندن همون کودک بنیاد کم است. کودک اصلا میبیند شما چی کار کرده ایستادید، همونا به قول تکرار میکند. هر چیزی که ما مثلا امروز هستیم وابسته از همین دانشی که قبلا آموخته بودیم، از همین است. هر چیزی که عین زمان رسیدگی هستیم شکر با دانش رسیدگی هستیم، شکر یگان کاری وزین هم نمیکنیم. برای ما این کاری جای است، لیکن به هر حال کاری مثلا زمین نیست، دیگر کار نیست. ما همون علم رو استفاده برده صاحب این چیزا شد. عمر میخوام خیلی راستگو باشیم چون مردم امید دارن از ما، از برنامه میبینن و یک اودیتور مشخص هم داره کتابخوان. واقعا یعنی عامل های مثل داشتن یک تقوی خوب، یک پدری ثروتمند، یک خشتبار پولدار نقش دارد. ولی
واقعا صادقانه گفتید که عامل اساسش این خواندنتان بود، دانشتان بود. خب اصلا اگه در کسب خودتان منظورم این است. فرق ندارد. پیش همین فکری بنیاد غلط در سر من نیز بود. وقتی که من در خارج کشور بودم، سبب برنگشتن به همین وطن همین بود که من میرم در اونجا من یگون امکانیت نمیدیان، میبیام یگون امکانیت نمیدیان. همین خیلی فکر در سرم بود، ولی با یک صحبت با یک شخصی در یک تاکسی ناگهان شناس شدیم. گفتم که من در خارج نه در تاجیکستان. بعدم گفتم همین خیلی وای است، شاید من بیام در اینجا مرا هیچ که با قول هیچ کس دستگیری نکند، شاید من امکانیاتم نشود، من در دولتی کار کنم، مرا عذاب میدم. بعد گفت که خیر مشکلی در چی است؟ مثلا شما میتونید در شخصی کار کنید. اگر شما همون талант با قول دارید، مثلا همون جراحی رو استعداد دارید، همون جراحی رو میتونید مثلا مرکز طبی شخصی کشید، شما رو یگان کس مانع نمیشود، یگان مشکلی نیست. بعدا همین فکر در سرم زد. بعدا برگشتم با خارج کشور، بسیار در همین موضوع فکر کردم. پس گفتم شاید همین خیلی امکانیت بیاد، یک بار اومده در اینجا یعنی یک کوشش کنیم، یک کار کنیم همین در سایه خود اون کار شود. آمدیم، شکر یگان مشکلی نیست. اگر مثلا ما همین کار را توانیم، برای ما مشکلی نیست. یگان شما در روش کتابخوانی که ما اینقدر برنامه کتابخوان کردیم، چند شماره برنامه کتابخوانی، یک چیز جدید گفتید برای من واقعا خیلی تاثیر کرد. پدرم مثل یک کوریر بین همسایه ها من کتاب میبردم، کتاب میآوردم. یاد یه چیز دیگر افتادم که این شب روز ما خیلی زیاد میبینیم از پدران که برای سیگار پشش نرایی میکنن، برای ناس میفرستن، برای شراب میفرستن، برای چیزی که نالازم است. و وقتی که فرزندانشون به این سمت میروند، شاید نمیفهمند که خود اینها بودن که در اول زمینه گذاشتن. ای کاش پدران برای خریدن کتاب فرزندانشون میفرستادن، یا ای کاش به خاطر گرفتن کتاب از خانه همسایه از مغازه میفرستادن. چه چیزی زیباست و چقدر تاثیر بخش است این موضوع. من فکر میکنم که روی این مسئله جدی باید فکر کنیم. همون شما گفتید که دیدن از 1000 بار گفتن بهتر است. درست. ما در هر نوارها حتی تاکید میکنیم که مثلا همین چیزو درست نیست استفاده کلیان. حتی ما موضوع بنیاد بحثناک میکنیم. موضوع کلیان به فکرم تگی 1 میلیون زیاد حتی تماشابینان دیدن علاقه به نهایت زیاد ایرادها گرفتن، کامنتاری ناخوب هم نوشتن. بعدا درباره دیگر چیزا هم بودن، سیگار و دیگر چیزا. کم ترک مقصدی شدن همین بلوگ ما همین است. ما بهتر در این موضوع اگر من میخوام همینجا به یک سوال به شما بدم. راز شما از نوارهاتون در اینستاگرام گفتید، در یوتیوب، واقعا این شب روز خیلی زیاد میشود. روز از روز کلینیک‌های پیدا میشن، بیمارخانه‌های پیدا میشن و همشون تقریبا نام‌های خارجی دارن، مثل یورامید و بیومید و نیورامید و کیم چیزهای دیگر. و خب این طرفی که نمیدونم اصلش چی است که با زبان مادریشون نمیگذارن. خب یک طرف مسئله اگر خود کم بینی باشه، از طرف دیگر تا کجا همین صحیفه‌های با قول بسیارش دعوای آموزشی هم میکنن، دعوای رساندن پیام‌های علمی هم گویا دارن از این شبکه‌ها. چی تأثیری خوب از نگاه شما داره و چی تأثیری بد داره؟ زمانی پیش اکای دلیر وقتی که یگان دکتر در یگونجا فعالیت میکرد، برای فهمیدن اون که همین جراحی ها رو میتوند یمکنه سالهای دراز یعنی که صرف میشد. بعضی بیماران مثلا بودن که اگر میدونستن که همون شخص همین در نزدیکی است، مثلا من رفتم جراحی خوب میکنم یگان مشکل نمیشود، اگر میدونستن همونجا میرفتن. این مثل اون است که مثلا شما یک کاسه تراش باشید و کاسه خود رو مثلا در همون خونه‌تون مونید، کی میفهمد که شما کاسه یعنی تراش هستید یا کس میخرد؟ وقتی شما یک کار رو میتونید، مثلا ما همین جراحی رو میتونیم، ما همون تبلیغ میکنیم، میگیم که این مثل بسیاری ما رو بلاگر میگن، حتی در بلاگر سول هم نوشته هستن. من شخصا خود رو بلاگر سول نمیکنم. مقصدی این چیزها ما یعنی که تبلیغ کردن همین هنرتون پیش است. ولی ما کار مثلا من کاری کاردیولوژی رو نمیتونم، برای همین در این موضوع ما قریب که صحبت نمیکنیم. ما مثلا جراحی رو میتونم، این کاری من است، این بلاگ من هم نباشد، همچون بلاگر هم نباشد، این کاری من است، من همین کارو میتونم. مرحمت بیاید. همونا پیش مثلا دیگه خارجا میرفتن دیگه جا. اگر دکتر اگر این کارو نکند، متاسفانه خیلی سالهای دراز طلب میشود که ما با بیماران رسونیم که همینجا ما همین کارا میکنیم. ما اصلا چخیلی که امروز صحبت کردیم پیش از برنامه، من فهمیدم که ما الکی دو نمود سه نمود جراحی رو شروع کردیم که در تاجیکستان نبودن.
ман бояд ин чизоро нишон диҳам. Агар нишон надиҳам, мардум аз куҷо мефаҳмад? Эътимод пайдо мешавад. Мо аз хориҷи кишварам ҷароӣ кардаги ҳастем. Чӣ хеле чанд бор гуфтам, аз Ӯзбекистон, аз Қирғизистон, аз Афғонистон ҷароӣ кардаги ҳастем. Мо насиб бошад дар наворҳо мегузорем ин чизоро. Ин ҷароие ки мо нав шурӯъ кардем дар хориҷи кишвар масалан 2-3 маротиба гаронтар аст. Айнан ҳамин корро мекунад, ягон чашмбандӣ надорад. Лекин мо ина овардем арзон, яъне бо сифат, ҳамон сифат, шояд ки беҳтару хубтар кунем, вале ба ҳар ҳол мо бояд нишон диҳем. Мардум бояд бинад, донад, агар надонад мушкилӣ мешавад. Медонам тарафҳои боз нохубам дорад. Дар оянда шахсоне пайдо мешаванд, аллакай дар Русия ин мушкилиҳо шуда истодааст. Духтур нестанд, умуман ба соҳаи тиб рабт надоранд. Як курси масалан нутрициология мехонанд ё биохакинг мехонанд, баъд ба тавбати беморон шурӯъ мекунанд. Ҳатто гормонҳо менависанд, ҳормонҳое ки масалан мо барои онро навистан чандин сол хондагӣ ҳастем, боз баъзе ташхисҳоро аввал мебинем, баъд менависем. Онҳо ҳам хел навистан мегиранд, масалан баъдан зарарҳои бенавад калонашон, баъдан беморон назди мо меянд ки мо фалон ҷо рафтем. Хел ҳамин чизҳо мутаассифона пайдо мешаванд. Ман ҳама вақт дар чанд ҷойҳо гап задаги ҳастам ки бояд духтурони тоҷик баромада дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаҳмонанд ки ин чиз дуруст аст, ин чиз нодуруст аст, ин чиз тавбатшаванда аст. Масалан бо ин чизҳо масалан кӯмак намекунад, бефоида худро яъне азоб надиҳед, пули калон сарф накунед. Мақсади блок шудани мо яъне ки ҳамин чизҳо таблиғи ҳамин чизҳо аст ва ман боварӣ дорам зиёд мешаванд чизҳо. чаро насли калон вориди ин маърака намешаванд? Ба фикратон насле ки бузургтар аз шумо, устодони шумо, касоне ки ба шумо дарс доданд, ки мо хеле нафарон зиёд дорем, аз насли чаро ворид намешаванд? Ман бо ҳамин мушкилӣ акай далел як бор дучор шуда будам. Вақте ки COVID-19 шурӯъ шуд, ман бо чанд шахсони яъне ки калон суҳбат кардам ки соҳаашон ҳамин буд. яъне соҳаи ҳамин инфексиони болезнь, яъне бемориҳои инфексионӣ буд. Суҳбат кардам, гуфтам духтури муҳтарам, масалан мо ҳамин хел яъне ки барнома мехоҳем кунем дар бораи COVID-19. Мардум огаҳ нестанд, мо бояд фаҳмонем ки ин мушкилӣ инқадар мушкилӣ вай нест. Мо бояд оиди беморӣ маълумот диҳем ба беморон. Мутаассифона бо чанд нафарешон суҳбат кардам, мегӯянд мо гап зада наметонем, назди яъне ки камера бояд мо гап занем, мо наметонем, намешавад. Ҳамин хел ба онҳо кардан мегуфтам. Баъдан ман фикр кардам, ман гуфтам беморӣ нав аст. Ҳар чизе ки муҳтарамон доктор медонанд, ҳамунам мо ҳозир маълумот нав пайдо шуда истодааст. Ман ҳамуна мехонам. Барои ҳамин баъдтар гуфтам пас худам дар бораи ҳамин чиз навор мекунам. Баъдан мо навор кардем, қариб ки бовар кунед накай далер дар 1-2 моҳ ки 3 моҳ 100,000 вай буд, яъне шахсон обуна шуданд. Яъне намедонам барои чӣ баъзеҳо замони пеш мушкилӣ буд, чӣ буд, шояд гап задан назди камера аст. умар ба як ҷанбаи дигар ман пурсидам, шумо посух надед. Гуфтам чаро номҳои хориҷӣ доранд бисёре аз ин клиникаҳое ки ҷавонони мисли шумо ва ҳамсолони шумо аллакай дар ин шаҳр. Агар як вақт тарабхонасозӣ муд буд, агар як вақти дигар намедонам як кори дигар муд, имрӯз واقعا کلینیکاسازی بین نسلی که دانشگاه طبی تمام کردن یا خارج تمام کردن خیلی با یک رقابت، البته این از بسیار جهات خوب است که رقابت میشود، تکنولوژی زیاد وارد میشود، شاید با جنبه‌های منفی هم دارد، ولی هیچ من نمیفهمم که چرا همه اینها نام‌های خارجی گذاشته باشن، نام‌های زیبای تاجیکی نه. این از خود کم بینی ماست یا چی است؟ اندیشه شما رو میخوام بفهمم. اندیشه من همین است که شاید وقتی ما با نام‌های تاجیکی میگذاریم کمی باوری با اصلا که از زمان‌های پیشتر باوری با یعنی که دکتران کمتر بود، شاید از همین لحاظ باشد. ما مثلا نام‌های خارجی میگذاریم با امیدی که مثلا ما با استفاده بردن تکنولوژی اروپایی، نمیدونم آمریکایی، از همین چیز یعنی شخصا میفهمن که ما همین چیز استفاده میکنیم، شاید از همین لحاظ باشد. لیکن من باوری کامل دارم که این چیز تغییر میشود، خواهیم نخواهیم، به خاطر که چرا دکتر عمر نموده یورامید مونده؟ چرا مثلا دکتر عمر همه تاجیک پیش ما میاد، مردم تاجیکستان میان، شما در قلب تاجیکستان هستید، در قلب شهر، در مرکز این از شهر. خامی ما بود اکادر راستی. این بنیاد یک وقتی بود که ما از اروپا که اومده بودم، از همین لحاظ ما همون نام گذاشتیم، یعنی یورامید گذاشتم. یگان گویم فکری دیگر چیز نبود. لیکن اگر شما زمانی در منطقه مشهور شدید با همین نام مشهور میشد، چیزی از البته متاسفانه همین خیلی شد، ولی ما نیت داریم خدا خواهد آینده دیگر این نام ها رو استفاده نکنیم، یک نام ها استفاده کنیم که ربط با ملت خودمون داشته باشد، با زبان آیین خودمون داشته باشد. چند بار پیام دادید و یک دعوای بزرگ هم کردید که متخصصان از خارج میارید، بچه‌ها رو جلب میکنید و من اومدم واقعا چند نفرش اینجا دیدم که واقعا کارهای خوب داشتن در مسکو و دیگر کشورها
چرا با شما باور میکنند و میآیند و شما چرا میخواهید که بسیار اینجا بیاید و اینجا باشن بچه‌ها، در صورتی که بسیار از این هم شکایت دارن که کادرهای خوب ما رفته ایستادن، ولی شما برعکس اینا میکنید. یعنی شما از چی امید دارید و روی چی قدر پافشاری دارید و چرا اینقدر امید و آرمان‌های زیاد دارید و اصلا چی میخواهید با این کارتون؟ وقتی که در اینترویو پیشینه صحبت کرده بودیم اکیدلی من گفتم که همچون دکتر اگر من اینجا 100 سال هم فعالیت کنم یعنی جراحی خودم رو گذرونم زندگی هم خوب میرود یگان مشکل نمیشود یعنی که حیات گذشتن میگیرد ولی از کاری که میکنی حلاوت خوب نمیبری خواهید نخواهید پس از 10 سال 15 سال تمامی با دکتران صحبت کنید میگن که پس از 10 سال 15 سال حلاوت بردن از همون کاری خودت ضعیف شدن میگیرد. این مثل اون است که شما مثلا هر روز مثلا یک خوراک دائمی میخورید همین خیل شدن میگیرد. اگر من هر روز جراحی کنم میگم نویگری در تاجیکستان میشد از من بهتر خوبتر دکتران در تاجیکستان پور است بنیهایت زیاد است هرچند شاید بسیاری نشناسن ولی استادان ما هستند در ساحه اورولوژی بنیهایت جراحی خوب میگذرونند که در بعضی دولت ها حتی نمیگذرونند. ولی مقصد ما این است که اگه در جون ما این بچه‌ها رو آوردیم بنیهایت کار خوب داشتن در خارج کشور ما توانستیم بعضی سکرتری است متاسفانه گفتن نمیشه ما گفتیم بیایید وطن خودمون آباد کنیم امکانیت هست شرایط هست یگان نفر نمیاد شما رو مثلا پیش کناد که تو همین جراحی رو مثلا میتونی هیچ جدا نمیکنن مثلا شما میبینید که دلیل یک جراحی نادیر میکنید در تاجیکستان کی میتوند بیاد که نه تو باید هم جراحی رو نکنید این خیلی نمیشه که دلیل میاد شما نشون میدید که ما هم جراحی رو کردگی بودیم در خارج کشور میخوایم در وطن خودمون همین کار رو انجام دیم باور کنید کدام شورای نباشد کی نباشد میگوید ما دستگیری میکنیم اگه مشکل است هرچند با سخن هم دستگیری کنن این بین یاد خوب است یعنی اون کس مانع این چیز نمیشه لیکن اون کارو باید تونستن در کار است. البته ما همینا رو با همین مقصد آورده ایستادیم خدا خواهد باز یک پس از سالی نو باز یک باید خدا خواهد ان شاء الله یک реаниматологی باید بیاد که بنیهایت شخصی پرقوت است در تاجیکستان قریب که همه میشناسند اون کس رو ما همون هم راضی کنیم که بیاید وطن خودمون آباد کنیم. برای چی این سوال دادم بسیاری از نفرانی که دانشگاه طبی رو تمام کردن بعضی دوستا پیش ما میان ما رفیق هستیم شناس هستیم میگم میریم با اون پیش استادان کسی نشون بزرگ هستن متخصصن نمیآموزونند با ما همکاری نمیکنند واقعا نمیخواهند که بعد از خودشون یک شاگردهای خوب بمونند یک نام نیک چون اکثرا وقت نام آدم از کجا نیک میشود از مکتبی که تاسیس میداد از اندیشه‌ای که اگر کار عمر عزیز همینجا قطع شود یعنی بدی نبودن او دوام نکند پس اون قدر شخص موفق نبوده است برای خودش زندگی کرده است برای خودش خورده است برای خودش تمام رفته است یک چیزی که از خودش باقی مونده چرا فکر میکنید نسل کلانسال نمی‌آموزونن یعنی در شما همین خیلی چیز است که کسی از عمر زودتر نشود یعنی یک بچه بیاد اگر در کلینیک شما از شما زودتر شود واقعا کار میکنید با اون کسی که یاد نمیدید بعضی نازکی رو اگه در همین چیزا من بسیارتر وقتی در فدراسیون روسیه تحصیل میکردم در ساحه جراحی همین چیزا من در همونجا دیدم ما یک جراحی بینیاد نادیر است ریزکسی غدودی زیر معده و معده میگن پدر به زبان روسی میشود من همون جراحی در یک بار اشتراک کردم 3 ماهی اینترناتورا بود یک پروفسور جراحی کرد اکادمیک 90 سال داشت این جراحی اکادر بینی‌های جراحی مشکل است و از 9 ساعت بالا دوام میکنند یعنی 9 ساعت در بالای همون بیمار همون شخص 90 ساله است حالا شاید زنده است یا اینکه نمیدونم 90 ساله است جراحی میکند من حتی جوان طاقت نکردم در 3 ساعت برآمدم دیگر کس ما رو عوض کرد لیکن 9 ساعت ایستادگی بود جراحی میکرد بعدم برآمدیم از جراحی من سوال کردم که شخصانی که در اونجا بودن برای چی شما نمیکنید 45 ساله جراح بودن میگه با ما نمیدیم کی ما کنیم این جراحی رو یادم دادگی نیستن تا هنوز فقط کمک میکنن در جراحی لیکن خودشون جراحی نمیکنن این بد است البته برای بینی‌هایت بد است مثلا 90 ساله است یک سال پس حادثه میشود یک حادثه میشه پس چی میشه یک مرکزی بینی‌هایت کلان بود اکادلی سکلیفاسوفسکی اینستیتوت میگن این یک مرکزی کلان بود تنها 2-3 نفر این کارو انجام میداد همون هم سالی بینی‌هایت کلان بودن جوانان این کارو نمیکنن همین چیز دستری من زد من گفتم اگر کی مثلا در تاجیکستان همین کار شود مثلا شخصون پروفسورهای کلانسال میگذارن پس چی میشود آیندهش ما باید همین قالب بشکنیم ما باید جوانان ما اکای خوب دیگر دکتران همین فکرانیشون دیده دعوت کردیم ما چندین نفر رو با ما نوشتن که اکا بیا ما را گیر در همین کلینیک کارگیر لیکن ما نگرفتیم با ما همین خیلی جوانانی در کار است که خودشون
завқ дорад ҳамин чиза. ёд додан барои онҳо як кайфият аст. бисёр мегӯям ба ман фарқаш, ман худам хуб бошам, зиндагии ман хуб бошад, бигзор дар хонаи ман барқ аст, хонаи ҳамсоя надошта бошад, барои ман аҳамият надорад. Хонаи ман гарм бошад, хонаи ҳамсоя гарм бошад, бачаи ман солим бошад, чаро бетафовутиҳо, бефарқиҳо аст? Вале мебинем гоҳ-гоҳ ҷавониҳо ҳам пайдо шуда истоданд, ки бефарқ нестанд. Ҳамин аз куҷо сар шумо мегирам? Ман фикр мекунам акай Далер ин аз ҷаҳонбинии ҳамон шахс аст. Яъне чӣ қадаре ки масалан шумо хориҷи кишвар меравед, акай Ёқубҷонам бениҳоят зиёд давлатҳо мераванд, ба наздики аз Туркия ва Корея омадан. Мо онҷо рафта ин чизҳоро мебинем, меомӯзем ва мебинем ки ҳамон масалан академик аст, профессор аст дар хориҷи кишвар, дар Аврупо ва Амрико ёд медиҳад, ягон мушкил нест. ҳар нозукие ки дорад ёд медиҳад. Дар ҷарроҳӣ мо як муаллим доштем дар хориҷи кишвар, мегуфт ки ҳамин агар ба ман як хирса диҳед, ман дар 3 моҳ хирург мекунам, яъне ҷарроҳ мекунам. Хирса мақсад чи аст? тамоми ҷарроҳиҳоро омӯхтан мумкин аст, яъне имконият бениҳоят васеъ. Мо як ба қавле духтури нав дорем, ординатор, гирифтагӣ ҳастем аз дигар донишгоҳ, дар дигар донишгоҳ таҳсил мекунад. мутаассифона мо дар 1.5 соле ки масалан омӯзиш гузаштагӣ аст, дар 3 моҳе ки мо меомӯзем, ҳамон 1.5 сол ин чиза омӯхтагӣ набуд. Барои ман бениҳоят амалӣ кор мекунад. Бале, амалӣ мехонад. Мо ҳар рӯзи ҷумъа соати 3 дар ин ҷо мо презентатсия дорем, мебарояд дар ин ҷо гап мезанад. ҳар ҳафта мо мавзӯъ медиҳем. имрӯз дар мавзӯи масалан бенаслӣ суҳбат мекунем аз нигоҳи тибби исботӣ. ин ҳам бениҳоят муҳим аст. яъне кор фақат буридану духтан нест. Не, албатта ин хеле нест. Мо проектҳои омӯзишӣ дорем, болои он кор карда истодаем ва ман боварии комил дорам ки пас аз 1 сол худо насиб зинда бошем, дар ин мавзӯъ ҳам бо ҷиддитар суҳбат мекунем. мо дар болои проекти омӯзишӣ бисёртар кор карда истодаем. ҷарроҳиҳоро ҳатто ман камтар карда истодаем айни замон. чӣ қадар гуфтам, агар 100 ҷарроҳӣ кунам, ягон пешавӣ намешавад. واقعا шумо як баъзан рӯз то 6-7 ҷарроҳӣ гуфтан мегузаронед. ин мушкил нест барои як одам? пештар акай Далер мегузаронам, айни замон ҳам мегузаронам. танҳо 2, зиёд 3 нафар ҷарроҳӣ мекунем. акнун мо команда дорем ва ҳамроҳ бо тим ҷарроҳӣ мекунад. тоҷик метавонад бо тим кор кунад? ягон мушкил масалан тоҷик гуфтан бисёро эрод мегиранд ки ду тоҷик дар як ҷо шавад, кор пеш намеравад. ин гап хеле зиёд аст дар мишабакаи иҷтимоӣ. як чизи ҷолибро ишора кунам, аз шумо бифаҳмам ки воқеан мо тоҷикҳо метавонем гурӯҳӣ кор кунем, тим кор кунем сар як масъала ва чӣ натиҷа метиҳад ба фикратон? ба фикри ман бо ҷавонони имрӯза кор кардан мешавад. яъне ки каме бо калонсолон камтарак мо масалан кор кардан мушкилтар мешавад. мушкил доред бо калонсолон ки қадар эрод мегиред аз насти калонтар? эрод ба маънои манфӣ не, яъне баъзе қолабҳоро мехоҳед бишканед. нодуруст тарбия кардан насли калонсол дар соҳаи тиб шуморо дар ҳамн соҳаи кору фаъолият? не, мо ҳар чизе омӯхтем, шукр аз онҳо омӯхтем ва мо ман намехоҳам ки ба иззати нафси ягон нафар расам, вале мутаассифона ин чизе аст ки факт аст, далел аст ва ман метавонам садҳо фактҳо номбар кунам ки масалан мегӯяд, профессор мегӯяд ки ҳамин рӯзои наздик ҳамин ҳолат рух дод. мутаассифона мегӯям ки муҳтарам духтур, барои чӣ шогирдатон ҳамон аппарата ба қавл истифода намекунад, ҳамон таҷҳизот истифода намекунад? мегӯяд вайрон мекунад. ин дар ҳамаи соҳа будааст. вайрон мекунад. пас як бор вайрон мекунад, ҳеҷ гап нест, ягон мушкил нест. пагоҳ бо истифода мекунед, боз наваша мехаред, боз агар тиб фақат бо вайроншавиву бо хатои духтур пешрафтагӣ аст. як кишвари хориҷӣ як мусоҳиба як низомии баландпояро тамошо мекардам. вақте боз суол доданд ки шумо ба ҳамин ракетаҳои дурпарвоз чӣ қадр даст ёфтед? мега вақте аввалин бор харида овардем ва мондем, хостем барои истифода, вале мона гуфтан ҳамон як касе гуфт ина кушоем бибинем дар ноша. ба гуфтан ки ин охир вайрон шудааш мумкин аст, таркидааш мумкин аст, сад чизи дигар. вале мега агар мо ки ина намедидем, намеомӯхтем, боз намекардем, охир намешавад ки як қолаби дигар аст, як андешаи дигар аст. дӯстонатон мегӯянд ки аз ҳама зиёд шумо сафар мекунед миёнашон ба кишварҳои гуногуни хориҷӣ. ин сафарҳо истироҳатӣ астанд, саёҳатӣ астанд, ин омӯзишӣ астанд. ва чаро бисёр сафар мекунед? воқеан ҷолиб аст. 99% ҳолатҳо ягон сафари мо бо мақсади истироҳат нест. акай Далер, бениҳоят мехоҳам ростӣ истироҳат кунем, лекин айни замон имконият нест. мо ҳар маблағе ки мо масалан инҷо кор мекунем, ҳама медонад мо инҷо сарф мекунем, барои шахсоне ки бо мо кор мекунанд сарф мекунем, баъзеҳоро мо равон мекунем. бале ман зиёдтар сафар мекунам аз лиҳозе ки ман бояд донам ки масалан дар ҳамин соҳа чӣ пешравиҳо аст, дар ҳамин соҳа чӣ кор карда мешавад оянда. мақсад фақат ҳамин аст. акай Далер ҷон, мо агар масалан ҳамин чизҳоро агар дар онҷо набинем ва омода дар ин ҷо накунем, пас кӣ мекунад? ман фикр мекунам дигар
мушкилтар мешавад. шумо ба як беморе ки ба назартон меояд мисли як клиент пул нигоҳ мекунед ё ҳамчун бемор нигоҳ мекунед? Чун гап хеле овоз аст миёни мардум. мутаассифона айни замон медонам боварӣ нисбати мо духтурон камтар аст, вале хоҳед нахоҳед сол аз сол беҳтару хубтар шуда истодааст. инам гӯем ки вобаста аз шароитҳо аст ва инчунин аз худи духтур, вале ман чандин духтурро медонам акайдале ки шароити бениҳоят хуб дорам. Акай Ёқуба шумо дидед ки дар Русия беҳтарин шароитҳо дорад. Шукр ва ягон чиз ниёзам надоранд. Лекин ягон нафар, яъне аз ҳамин тими мо ягон нафар ҳамчун клиент бо ягон кас суҳбат намекунад. мо бисёриҳо фикр мекунанд ки мо бениҳоят ҳамаро ҷарроҳӣ мекунем. ин хел нест. 80-90% шахсоне ки ҳамон бемориро доранд ва оянда шояд ҷарроҳӣ шаванд, мо ҷарроҳӣ намекунем. чаро ки мегӯянд пеш ҳамин вазифаи асосии ти пешгирӣ аст аз он ки ҷарроҳӣ, вале мардум мегӯянд ки зиёд ҷарроҳӣ мешавад. Фақат манзурам клиникаи шумо, яъне тамом тиби мо, яъне зуд ба ҷарроҳӣ мегзарад ва ташхису пешгирӣ камтар аст. Мегӯянд табиби зур ҳамин аст ки пешгирӣ карда метавонад, ташхис карда метавонад. назари шумо дар ин мавзӯъ чист? мо табиби ҳар шахс, акай далелҷон, худи бемор аст. мо бениҳоят зиёд наворҳо мекунем. Масалан, чӣ хеле гуфтам, оиди кальян навор карда будем, дар роҳи 80% масалан гапои нохубам навистагӣ ҳастанд. мо масалан вазифаи худро иҷро мекунем акадели аз рӯи виҷдон. мегӯем ки ҳамин чиз дуруст нест. оянда метавонад бенасл кунад, оянда метавонад ба касалҳои онкологӣ биёрад, вале ҳастанд шахсоне ки гӯш намекунанд ҳамин чизро. мо ҳамина қолаба шикаста истодаем. оянда ман боварӣ дорам ки масалан як ман гап мезанам, пагоҳ як духтури гап мезанад, ҳамин боварӣ боз зиёдтар шудан мегирад нисбати ҳамин чизо. ҳоло ҳатто бовар намекунанд ки кальян зарар дорад. шахсоне ҳастанд акадели ки боварӣ надоранд ки кальян масалан зарар дорад. шумо ба фикри шумо чӣ гуна бо ин беморон кор карда мешавад? Фақат бо ин шахсон, фақат вақте ки боз як нафари дигар, масалан як духтури хуби дигар мебарояд, онам мегӯяд ки зарар дорад. вақте бисёр шудаем, масалан чанд нафар гуфт, аллакай боварӣ зиёдтар мешавад. миёни духтурон китобхона чӣ гуна аст? насли худатонро дар назар дорам. аз китоб суҳбат мекунед. ман дар назар надорам китоби тахассусӣ. шумо кӯна бояд ҳатман бихонед. манзурам дигар китобҳо ё вақт намерасад барои хондани. барои китоб хондан акай далер ҳамавақт вақт мешавад. мо инҷоро на мо тайёр кардагӣ ҳастем, бо ҳамин мақсад кардагӣ ҳастем. ин ҷои ҷамъомади мо мешавад ва инчунин ин ҷо як ҷое мешавад, китобхонаи хурд мешавад, худо хоҳад рӯзҳои наздик. вале мо бениҳоят зиёд ҳамкорони мо мехонанд, ягон мушкил надорам. масалан мо ҳар ҷарроҳӣ, масалан бисёр филмҳоро агар дидагӣ бошед, дар ҷарроҳиҳо масалан мусиқӣ яъне ҳаст, яъне ягон чизои нолозим аст. лекин мо зиёдтар як шахсе дорем, анестезиолог, реаниматолог, маҷбур мекунем ки ба мо масалан шеърҳои Лоид Шералиё хон ё ки Рудаки аз Ҷалолиддин Балхӣ хон, ҳар чизе ки масалан ба ту маъқул аст, мегӯям ҳамина хон. мегӯям ошиқӣ нахон, ягон тарбиявӣ, ягон чизе хон ки мо мисол баҳра гирем. ин чизҳо ҳар рӯз дар кори мо ҳаст ва духтур наметавонад фақат ба як соҳаи масалан тиббӣ фақат ҳамина хонию баъдан ба ягон қуллаи хуб расид. духтур бояд ҳар соҳа бояд маълумот дошта бошад. масалан мо дар ҳамин клиникаи худ аз тибби исботӣ истифода мекунем, яъне ин чизро бисёртар истифода мекунем ва интеллекти сунъӣ, яъне зеҳни сунъиро шумо ворид мекунед? бале, албатта мо аллакай истифода мекунем. Ёқуб гуфт мо дар онда ният дорем робот биёрем барои ин корро. яъне ин воқеан хаёл аст, як андеша аст ё ин таҳаққуқ мешавад дар ҳамин кишвар? ҳамин ҷарроҳие ки мо рӯзуи наздик гузаронда будем, барои ман 3 сол пеш акай далер орзу буд. ман боварӣ надоштам ки мо ҳамин технологияро меёрем, дар Тоҷикистон мегузорем. ва вақте дидем ки натиҷа дод, дидем овардем, шуд ягон мушкил нест. ман боварӣ комил дорам ки мо ҳамаи ҳамин чизҳоро дар ватани худамон мекунем ва аз хориҷи кишвар омода дар ҳамин ҷо ҷарроҳӣ мекунанд. тибби электронӣ, тибби искусствии интеллект мо бениҳоят зиёд истифода мекунем. аллакай ҳама шогирдони мо истифода мекунанд. пеш аз оне ки барномаро хулоса кунем, ман мехостам боз ба аввали суҳбат баргардем, яъне ба падару модар ва таъсири он барои тарбияи фарзанд. бисёро имрӯз чун аз дониш ноумеданд, аз илм ноумеданд, намедонам хай ин омилҳои зиёд аст, сармоягузорӣ мекунанд, барои бачашон хона мехаранд, мошин мехаранд, ё тиҷорат сармоягузорӣ мекунанд. масалан шумо барои фарзандатон ё барои фарзанде ки оянда фарзанддор бишавед, рӯи чӣ бештар мехоҳед сармоягузорӣ кунед? ҳамчун шахсе ки аллакай ин роҳҳоро тай кардагӣ аст, вале бениҳоят бо имкониятҳои паст, мутаассифона хай мо дар замоне ба воя расидем ки имконият хуб набуд. мактабҳое ки айни замон
бениҳоят зиёд ҳастанд, мактабҳои бениҳоят хуб. Он мактабҳоро мо имконият наёфтем таҳсил кунем, вале шукру ба орзу буд барои мо албатта. Бениҳоят орзуи калон буд. Мо ҳатто баъзе ҷойҳо имтиҳон супордем, гузаштем, вале аз сабаби набудани маблағ нашуд ҳамин имконият. Танҳо ман як рӯз нақл кардам, падарам 40 сомон маош мегирифтанд, 5 сомони онро барои дониш омӯхтани ман барои забони англисӣ медодам. Сарф кардам. Бале. 40 сомон 5 сомонаш дар ман мерафт, 5 сомони дигар дар раҳу китобу дигар чизҳо мерафт. 30 сомон маоши он кас барои яъне таъмини оила буд. Ин чизҳо, ин 5 сомон барои ман як чизе шуд ки оянда, яъне ман дар Федератсияи Русия масалан дарс додам, як дарсе ки ман масалан медодам 5 сомон не садҳо маротиба аз ин зиёд, масалан аз рӯи донистани забони англисӣ буд ин чизҳо. Ман бениҳоят аз онҳо миннатдор ҳастам. Ташаккур гуфтед бори падар, гуфтед 5 сомон боле ман сармоягузорӣ кардед. Чанд наворо аллакай мо гуфта будем. Агар $500 сармоягузорӣ мекардан, агар қудрат медоштанд. Яъне воқеан онҳое ки бачаҳошон дар рӯи илмшон ҳазорҳо, 10,000 маблағ гузорӣ мекунанд, ин натиҷа дорад масалан. Ман фикр мекунам ки ҳатман бояд мо ба қавле сармоягузорӣ кунем, вале бояд мо яъне ки боз контрол низ кунем. Баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки ба хориҷи кишвар равон мекунед писари худро, аз он тараф барвақт донишгоҳ масалан пеш кардагӣ аст, лекин дар онҷо гашта истодааст. Ман хеле ҳолатҳо бениҳоят зиёд мебинам. Лекин сармоягузории ман албатта дар дониш мекунам. Ин дар донистани забони воқеият мегӯед, не воқеият. ҳатман якум донистани забони модарии худ, бениҳоят дар сатҳи олӣ. Агар забони модарии худро надонӣ, дигар забон омӯхтан барои ман ба фикри ман ягон ниёзам надорад ва ғайриимкон аст ин чиз. Забони англисиро ҳатман донад, забони русӣ ин хай ба хоҳиши худ аст, лекин англисӣ донистани онҳо бениҳоят хуб аст ва ин чизҳое ки ҷадид айни замон мебарояд, мисли зеҳни сунъӣ, ин чизҳо оянда бениҳоят хуб тараққӣ мекунанд. ин чизҳоро бояд донад. дар як суҳбати хусусӣ шумо гуфтед ки ман чаро соли пештар додам, дар як суҳбати хусусӣ як вақт гила ҳам кардед ки ҳатто пеш як соҳибкор меред, пеш як тоҷире меред ки воқеан сармоя дорад, пул дорад, мегӯяд бир ин технологияро биёрем, паго ин натиҷаро метиҳад, рӯи ин сармоягузорӣ кунем, ин корро мекунад. Масалан мо ҳанӯз барои китобхон сармоягузор намеёбем, чун як чизе аст ки даромад намеорад, чун оно мегӯянд ки даромадаш чӣ қадар мешавад, баъд мо сармоягузорӣ мекунем. воқеан шумо агар ҳамин коратон ҳамин хеле рафту фарз кардем як инсони воқеан ҳам сарватманд шудед, рӯи илм сармоягузорӣ мекунед ва борам гуфтед ки пеши тоҷиро меравед, намекунанд дар ин. фикр мекунед чаро соҳибкори мо барои илм, дониш, ман ҳамаша дар назар надорам, шояд гурӯҳи хурдам бошанд, вале дар маҷмӯъ чаро намекунанд? аз чӣ лиҳоз ино намехоҳанд ки масалан як технологияро биёранд, аз рӯи ӯ кор кунанд, як илми нав ворид кунанд, як донишмандоро дастгирӣ кунанд, як мактабҳои хуба дастгирӣ кунанд, як бачаҳоеро дастгирӣ кунанд, шояд барои 20 сол 30 сол оно натиҷа биёранд. фикр мекунед чаро намекунанд ин кор? аз куҷо сар мешавад? ба шумо мефаҳмам. ба хотире ки оно бисёри оно ба қавле инвестор нестанд. яъне инвестор гуфта шахсеро мегӯянд ки сармоягузор, яъне аз баҳри масалан маблағи худ ба як муддат масалан мегузорад, як муддат сабр мекунад, вале барои ин чиз бояд дониши, яъне ҳамин чизро дошта бошад. агар ин донишро надошта бошад, ба фикри ман як калима аст дар забони русӣ, таргаш аст. масалан як чиза мехарад 4 сомон 6 сомон мефурӯшад, фақат масалан дом мебардорад, тагаш магазин мекунад. барои ман бениҳоят аҷиб аст. масалан як шахсе пайдо мешавад, аз нигоҳи гӯем маблағ ягон мушкилӣ надорад, фақат дар сараш як идея аст ки ман ҳамин рӯз дом бардорам, тагаш магазин кунам, ҳамин рӯз фурӯшам. лекин аҷоибии кор дар ин аст ки ин як бор масалан мефурӯшад, як бор масалан фоида мегирад, баъдан дигар фоида намеорад вай дом. лекин масалан агар вай ҳамун маблаға дар Тоҷикистон як клиника кунад, садҳо сол якумаш ки фоидааш ба миллати худаш мерасад, ҳазорҳо одамон аз онҷо баҳра мегиранд, шифо меёбанд. ман ростӣ вақте мебинам тоҷик ки мо Узбекистон барои ҷарроҳӣ меравад, барои ҷарроҳӣ як чизи хандаовар аст, бениҳоят алам мекунад. акадаре бовар кунед, ин аламнок аст. барои чӣ вай онҷа меравад? ба хотире ки ҳамун клиникаҳо бениҳоят худро хубтар тарғиб мекунанд, ҳамон муҷаҳҳаз ҳастанд бо технологияи муосир. бале ҳама чизро доранд. вақте мебинад албатта бемор мафтуни ин чиз мешавад, мегӯяд ки ман онҷароам хубтару беҳтар мешавад. ҳарчанд дар ин ҷо ҳамун хеле соҳибкор ҳастанд. ман чандин бор даъват кардам ки дастгирӣ кунед, бачаҳои ҷавон ҳастанд. ман бениҳоят зиёд ҷарроҳҳоеро мешиносам ки дар Федератсияи Русия кор мекунанд, як ҷарроҳиро мегузаронанд ки ҳаловат мебаред. вақте бинед ҷавон ҳастанд, ҳанӯз 32-33 сола ҳастанд, но 30 соли дигар метавонанд дар ин миллат хизмат кунанд. лекин дастгирӣ аз ин ҷо бояд бошад. ман ба фикри ман аз ҳамин лиҳозе ки
یعنی سرمایه‌گذار نیستن، یعنی دانش سرمایه‌گذاری ندارن، از همین لحاظ نمی‌کنن. یعنی باز برمیگره به دانش. بله، علاقه ترک‌ها، علاقه ازبک‌ها از جهتی که علاقه فهمیدن که این یک بازار خالی است و میتونیم دست گیریم، علاقه وارد تاجیکستان شده ایستادن. ولی ما باشیم متاسفانه هنوز خوب هستیم، هنوز باید مغازه بخریم. مغازه بله برای من ببینید. زیاد تشکر عمر، واقعا خیلی سوال‌های زیاد میشد با شما صحبت و فکر میکنم در برنامه بعدی صحبت میکنیم. ولی در آخر برنامه یکم پیام دارید، اندیشه دارید به نسل‌های خودمون یا به نسل‌هایی که بعداً میخواهند مثل شما شوند و شما رو نمونه قرار بدین، اندیشه‌تون، پیامتون، فکرتون، تاکیدتون به آنها چی است؟ چون هر وقتا که دلیر من در چندین نوارهای خودم میگویم و یک چند روز پیش دعوت کرده بودن نزدی دانشجویان دانشگاه طبی و اونجا من برآمد داشتم. یک چند چیزهایی است که من باید با شخصانی که آینده دکتر میخوان شوند با اون رسانم خوبتر میشود. یگان وقت باید ما تکیه با این چیزایی که موتیواسیونی هستن، امروز میخونیم مثلا موتیواسیون میگیری بعدا باز از موتیواسیون گم میشد، دیگر نمیتونی اون چیزا هم کار انجام دی، از همین چیزا دست کشن. در دام اونها نرفتن. در دام اونها نرفتن. من ببینید زیاد میبینم در شخصا ما روان میکنن استودنت ها مثلا که من این دکتری اوسپیشنی است، موتیواسیون به قول گپ های خوب گفته است، گوش نکنید. فقط برای دکتر فقط یک چیز مهم است، به قول دیسیپلینا با زبان تاجیکی نظم. بله، نظام باید باشد. اگر همین چیز نباشد آینده مثلا شما نمیتونید در یگان ساعت موفق شوید. هر چیزی که دست گرفتید مثلا آموختن زبان انگلیسی باید نظام باشد، دیسیپلینا به قول باشد و شما باید همین چیز آموزید. در ساحه تیپ این بی‌نهایت مهم است. من چند کتاب داشتم در پایان گفتم میارم اینجا میگذارم که بی‌نهایت کلونی بعدن امکانی نشد، ولی باوری دارم بسیار دکتران این چیزا رو میخونن. من خودم همه اون کتابا رو خواندگی هستم، نوبسته از اونی که حجمای بی‌نهایت کلون دارن. این چیز برای ما مهم است. به دیسیپلینا به قلب نظام یگان دکتر پیشنهاد برای من به همه یعنی مراجعت میکنم به شخصانی آینده دکتر میشدگی حتما زبان انگلیسی آموزم، نظامی بی‌نهایت خوب در اونها باید باشد، دیسیپلینا. تمام همین دو چیز میتواند آینده اونها رو شخص کند که توانند به ملت خدمت رسونند. سلامت باشید عمر و تشکر برای یک صحبت زیبا. با بیننده برنامه کتابخانه همین رو گفتن هستم که شب است و صحبت شب ثبت شده است و ما می‌بینیم که کارگاه فعال است. نفری که 3-4 سال پیش آرزو میکرد که در کشورش فعالیت کند امروز کارگاه دارد، نفران زیادی رو جلب میکند و تکنولوژی به کشور وارد میکند. و دو نکته جالب رو در برنامه کتابخانه گفت که برای من و شما، برای فرزندان من و شما این باید مورد اهمیت باشد و روی این دو نکته عمر عزیز تاکید می‌کنم. یکی اینکه گفتن پدرم مرا به خانه همسایه با بردن کتاب میفرستاد و از خانه کتاب میآوردن و کتاب میبردن. پدرم مرا برای شراب و سیگار و ناس نمیفرستاد. این یک. و دوم اینکه پدر و مادران عزیز ببینید میگه پدرم برای من 5 سامان سرمایه گذاری میکرد و ببینید که امروز 5 سامانی پدر عمر عزیز از راه حلال چه معجزه هایی را برای فرزندش به وجود آورد، چه امکانیت ها رو برای فرزندش ساخت. از این خاطر برای علم فرزندتون، دانش فرزندتون، رشد فرزندتون، هر چیزی که در توانتون دارید صرف بکنید و البته از راه حلال. این برنامه کتابخانه بود. تا برنامه آینده در حفظ و پناه خدا بمانید. خدا یاری آورد.